Dalam Quran, surat Al-A'raf, ayat 71, neukheun uleh Allah, "Khudzu ma atainakum biquwwatin." Kacok peue nyang kamoe bri keu droe keuh deungon keukuatan. Lam surat A'raf lom, "Fakhuzha biquwwah wa'mur qaumaka ya'khuzu bi ahsaniha." Peue nyang ka neubri lé Tuhan keu gata, cok ngon keukuatan. Dan yue bansa gata peubuet nyan, peugét sijroh-jroh jih. Kiban tacok ngon keukuatan meunyoe geutanyoe hana keukuatan? Na keumah? Peue nyang teungoh geutanyoe meurunoe lawét nyoe? Nyoe kheueh supaya na keukuatan, supaya keumah tacok ngon keukuatan peue nyang ka Tuhan bri keu geutanyoe. Keumah tapeudong ngon keukuatan hak geutanyoe. Sabab meunyoe hana tapeudong ngon keukuatan, han teudong. Nyoe, ayat-ayat Quran han jihan tangieng sibagoe peurintah, kon sibagoe lagu mangat-mangat geulinyueng wak tadeungoe. Ayat-ayat Quran nyan peurintah Tuhan. Dan peurintah nyan keu gata, keu geutanyoe langsong. Ateueh ulée maséng-maséng ureuëng nyang peunan droe Islam. Jadi, ayat-ayat Quran han jihan tapaham deungon mutlak that, ngon langsong that. Nyan mandum ateueh bahu gata, ateueh ulée gata, tanggong jaweueb gata nyoe. Dalam agama Islam, keupeuntengan jamaah peunteng lagée na. Deungon dari laén, keupeuntengan nasional peunteng lagée na. Lagée miseue, keuwajéban peugah jihad. Nyan kon keuwajéban nafsi-nafsi, kon keuwajéban pribadi-pribadi, nyan keuwajéban jamaah, keuwajéban nasional, keuwajéban bansa boh bansa Islam. Meunyoe kon meunan, han keumah tapeudong jihad. Meunan cit, keuwajéban peutheun hak. Keuwajéban peudong keuadilan. Nyan han keumah tapeudong ngon sidroe-droe teuh. Nyoe mandum keuwajéban-keuwajéban, tugaih-tugaih umat Islam. Nyan han keumah tapeudong meukon ngon jamaah, meukon ngon organisasi, meukon bansa boh bansa rôh. Kutiba alaikumul qital, surat Al-Baqarah 216. Ateueh gata ureuëng Islam nyoe neupeuwajéb, wajéb, kon sunat, neupeuwajéb muprang. Muprang kon buet nafsi-nafsi, nyoe buet jamaah, buet bansa Islam, bansa boh bansa. Meunan cit, óh ban ka tapeudong neugara, nyan han keumah tapeugét janji ngon neugara laén. Tieb-tieb janji saboh neugara deungon neugara laén, nyan kon buet nafsi-nafsi, nyan buet bansa boh bansa. Meunyoe tanyoe bansa Aceh, neugara Islam Aceh, tapeugét janji ngon, lagée jameun, ngon keurajeuen Inggris, Turki, dan laén-laén. Nyan meumakna janji neugara Aceh nyoe han jihan geupeudong uleh bandum bansa Aceh, kon uleh padum-padum droe ureuëng Aceh mantong. Jadi, bandum hubungan antara neugara han jihan tapeudong ateueh nan jamaah, ateueh nan bansa. Lam ileumèe usul peue peugah, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa wajibun." Kaya peue nyang buet wajéb han keumah tapeugét laén bak deungon buet nyan, nyan buet nyan pih jeuet keu wajéb cit. Jadi buet peudong jihad, buet peutheun nanggroe, buet peutheun agama, buet nyang muprang, han keumah tapeugét meunyo hana jamaah. Hana roh mantong bansa. Han jeuet tapeugét buet nyan nafsi-nafsi, dan han jeuet seumike lam peukara nyoe ngon nafsi-nafsi. Nyang keujeuet meuwoe keudeh, peunyakét raya lagèe na meunyo hana keumah taseumike ateueh nan jamaah, ateueh nan keupeuntengan nasional bansa lagèe nyang ka tapeurunoe lawét nyoe. Lam tiep-tiep buet, han jihan tatinggai nyoe seumike nafsi-nafsi beugadôh. Meunyo nyan hana gadôh, han keumah meurdehka. Han jadi, han keumah muprang. Watèe ulèe Tuhan neuyue geutanyoe, neupeuwajéb geutanyoe, kutiba alaikumul qital, wajéb tamuprang. Nyan meumakna neupeuwajéb geutanyoe meusaboh. Neupeuwajéb geutanyoe han jeuet teumike nafsi-nafsi. Kon nyan cit nyang jipeurunoe keunan uroe? Kon nyan? Nyan kon badan teuh mantong, kon nyang meusaboh, nyang meuatô, nyang meusidang langsue. Até pih tamong jeuet na ulèe pih beumuphom ata nyang pakon. Dan nyoe meuhubong langsong ngon buet tanyoe, ngon peujuangan tanyoe. Di sinoe i luwa nanggroe, meunan cit di dalam nanggroe.